Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun, jumpa lagi bersama saya Rida Irawan. Di video kali ini aku mau bikin tutorial make up dari Pixi. Jadi semua produknya itu dari Pixi semua. Yuk tonton terus video aku. Jangan lupa subscribe, jangan lupa like, dan jangan lupa komen. Tonton terus ya guys. Pertama-tama aku mau bersihin muka aku, ini pakai toner dari Pixi. Nah, ini hasilnya kotor banget guys. Lalu aku pakai setting spray dari Pixi juga. Lalu setelah itu aku pakai foundation dari Pixi. Nah, kali ini aku nggak pakai foundation, aku mau cobain dari BB cream-nya Pixi. Ini aku pilih yang warna natural. Aku totolin aja di seluruh muka. Setelah pakai BB cream, aku pakai blush on luar. Ini dari Pixi juga. Aku tutup-tutupin aja pakai jari. Dan aku ratain pelan-pelan di sisi aku.
aku meleset muka aku dengan bedak taburnya Pixie. Aku set di seluruh muka aku dengan brush. Aku ngambilnya tipis-tipis aja, guys. Lanjut ke halis. Untuk pencil halus aku juga pakai dari Pixie. Nah, ini aku mau bikin bingkainya dulu. Jadi si pencil halus ini yang Pixie ini bentuknya itu agak creamy gitu. Jadi untuk pengaplikasiannya jangan terlalu menekan. Agar rapi aku sisir pakai sisir alis dan aku bikin gradasi di ujung halis. Untuk eyeshadow-nya ini ada 3 warna dan warnanya ini natural. Nah, aku mau pakai yang warna cerahnya dulu. Lalu aku pakai yang warna agak pink di ujung mata, agak pink, dan aku ngambil yang warna coklatnya juga. Jadi aku bikin seperti kayak eye smokey gitu. Lalu aku blend dengan brush yang bulat.
Nah, untuk di bagian bawah mata juga aku pakai eyeshadow yang warna agak orange tadi. Dan untuk blush on luarnya aku pakai yang warna pink. Ini udah mau habis guys, jadi aku pakai juga agak sedikit, gak terlalu banyak. Dan setelah itu aku pakai lipstick dari Pixi juga, ini warnanya yang peach. Jadi ini lipstick yang peachnya. Dan ini warnanya natural. Oke, dan setelah itu aku mau men-setting spray lagi agar finish up-nya itu bisa tahan lama. Nah, dan teman-teman, terima kasih sudah nonton channel aku. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.